gyda Mei Gwynedd. Helo pawb, croeso nôl i gwers rhif 4 o sesiynau ukulele hefo fi, Mei Gwynedd. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n dda iawn. Heddiw yma, da ni'n mynd i ddysgu cân newydd sbon o'r enw Tri Aderyn Bach. Da chi'n meddwl Tri Aderyn Bach? Be di hwnna? Mae hon yn gân poblogaidd iawn gyn Bob Marley, sef cyfieithiad gyda fi fy hun tro yma o Three Little Birds. Ond cyn i ni gychwyn, be am i wneud yr arferol, sef mynd trwy'r pedwar lliw yma da ni'n nabod, felly awn ni trwy'r gwyrdd, melyn, coch a glas, jyst i dwymo fyny, oce? Okay? Felly, ar ôl pedwar, dwi eisiau cychwyn ar y gwyrdd. Oce, okay, pawb? Gawn ni fynd efo'n traed. Oce, 1, 2, 3, 4 ar y gwyrdd. So, 1, 2, 3 i melyn. Melyn. Da iawn, fo'r bys canol. I'r goch. Gwych iawn, pawb. Ac i'r glas. Oce, wan da ni'n mynd i gymysgu ni fyny, oce? Da ni'n mynd i'r gwyrdd, gwyrdd. I'r coch. I'r glas. I'r melyn. Ac yn ôl i'r coch. I'r glas. Ac i'r gwyrdd. 1, 2, 3 a stop. Cyn i ni gario ymlaen, dwi eisiau gwneud rhywbeth bach yn newydd efo yma. Felly, edrych mymryn bach ar y rhythm patterns. Ar hyn o bryd, Dwi digon hapus i chi gallu strymio efo'r bawd ma unrhyw ffordd bosib. Da ni rili canolbwyntio ar be da ni'n neud yn fama, jyst trio cael y bysedd yn gweithio'n iawn. So ni'n cael rhyw fath o sŵn, mae'n yn hapus a gret. Ond mae'n bosib drych ar rhythm patterns bach wahanol. Mae rhythm patterns yn meddwl y ffordd da ni'n strymio yr ukulele yma, okay? Felly, ar hyn o bryd, da ni jyst yn mynd i lawr yn tydan. Rhan fwyaf o'r chi'n gyd mynd lawr, dyna. Ond, da ni wedi drio rhywbeth chydig bach wahanol, oce? Felly, da ni wedi drio strymio lawr, ac ar yr curiad olaf, da ni wedi hitio i fyny hefyd, oce? Swnio gymlath? Just gwrandwch ar hyn, oce? Felly, 1, 2, 3, a, a, 1, 2, 3, a, a. Felly, ar y curiad ola na, dwi yn hitio y mys ar y ffordd i fyny, oce? Ddoi nes atoch chi, so bod chi'n gallu gweld yn union beth dwi'n neud, oce? Felly, da ni'n mynd 1, 2, 3, a, a, 1, 2, 3, a, a. Oce? Triwch hwnna efo fi. 1, 2, 3, a. 1, 2, 3, a, a. Na ni. So, dyn ni cael chdi bach o rhythm gwahanol. Pa, pa. Trwch hwn ar y melyn. Melyn. Da iawn. A wedyn i'r coch. Bam, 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 bam. Dwi'n mynd i fod yn neis. Da ni just yn mynd yn ôl i'r gwyrdd. Gwyrdd. A stop. Felly, os o'n i'n neud hwnna chdi bach yn gyflymach, so fo'n mynd fel hyn, oce? Okay? 1, 2, 3, a. 1, 2, 3. Bam, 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 ba, ba, bam, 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 ba, ba. Coch. Glas. A dafod ar y gwyrdd. Felly, dyna ni wedi edrych ar rhythm pattern cynta ni, oce? Felly, tri deryn fach gyn Bob Marley. Hon eto yn gan digon syml, tri cod unwaith eto da ni'n defnyddio nhw fo. Felly'r C, yr gwyrdd, yr F, yr coch, ac y G, y glas. Okay? Be am ni jyst rhedeg trwy'r cordiau fel maen nhw'n digwydd yn y gan. Okay? Ar hon, da ni'n cychwyn ar y C, okay? A wedyn fydden ni'n mynd i F ac yn ôl i C. Ar ôl pedwar. 1, 2, 3, a gwyrdd. Felly fydden ni'n cychwyn ar y gwyrdd. Bam, ba, bam. Da ni'n mynd i'r coch wan. Ba-rim, ba-dum, ba-dum. Ba-da-dum, ba-dum. Chi'n gweld? Ba-da-dum, ba-da. Bam, ba-dam. Bam, ba-da-da-da-da. Da-da-da-da-da. Wedyn mae gen i'r bennill sy'n aros yn y gwyrdd. Ba-dam, ba-bam, ba. Dwi'n mynd i'r glas, i'r G, yn ôl i'r gwyrdd. A dyn ni'n dechrau coch, ribil di bil co. Yn ôl i'r gwyrdd, i'r glas. Coch, dyma neges i chi. Felly dyna flas ar Tri Deryn Bach. Nes i addasu hon yn wreiddiol ar prosiect bach oedden ni wedi Tafwyl cwpl o flynyddoedd yn ôl, lle gen i lot o blant yn cae yn Tafwyl yn canu mlaen hefo ni. A be well, dwi'n siŵr oedd Bob Marley'n edrych i lawr yn fel, yeah. Felly, ffaith y dydd. Be dyn ni wedi gael o ffaith y dydd hyn ma? Gan bod ni'n gwneud can Bob Marley, o'n i'n meddwl rhannu hefo chi. Chi'n gwybod be, pryd oedd Bob Marley yn hogyn bach, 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 oedden nhw'n dweud oedd o'n gallu darllen y dwylo. Arm reading, oce? Okay? Oedd o'n darllen dwylo pawb. Ac oedd yn aml iawn, oedden nhw'n dweud bod o'n cael yn gywir. Felly, oedd gen fo rhyw fath o bwera special o pawb yn meddwl, oce? Ond, pryd oedd o'n 7 oed, nath o benderfynu stopio darllen dwylo pawb ac bod yn ganwr. Dwi'n meddwl nath Bob benderfyniad bach iawn o fyna'n do. Da ni wedi drio'r gan hefo'n gilydd, oce? Tri deryn bach hefo'n gilydd. Lle nawn ni gychwyn yn ara deg, a nawn ni gyflymu tuag at y diwedd. Cofiwch wan, os da chi'n gallu dawnsio iawn, da chi rili ddim yn gallu peidio dawnsio'r gan, oce? Tri deryn bach, oce? Dwi'n gweld adar bach tu allan o fan'na. Braf rhwng nhw'n cael bod allan. Oce, da chi efo fi? Ar y gwyrdd. Paid poeni am ddim byd. Mae popeth yn mynd i fod yn iawn. Canwn paid poeni am ddim byd. Mae popeth yn mynd i fod yn iawn. Codi yn y bore, gwenu dan yr awyr las. Tri deryn bach yn canu wrth y ffenest. Canu, canu mi, yr alaw yn bur a thriw. Coch, dyma neges i chi. Cyflymu! Paid poeni am ddim byd. Mae popeth yn mynd i fod yn iawn. Canwn paid poeni, dal ar y gwyrdd, am ddim byd. Mae popeth yn mynd i fod yn iawn. I'r ail bennill. Codi yn y bore, gwenu dan yr awyr las. Tri deryn bach yn canu wrth y ffenest. Canu, canu mi, yr alaw yn driw a phur. Dyma neges i chi. Canwch efo fi pawb, come on! Paid poeni am ddim byd. Mae popeth yn mynd i fod yn iawn. Canwch paid poeni am ddim byd. Mae popeth yn mynd i fod yn iawn. 2, 3, ni, gwych iawn, dyna ni gwers 4 yn dod i ben. Cofiwch chi wan danysgrifio, mae yna lwyth yn chi wneud, mae yna lwyth yn chi hefyd yn gyrru lluniau fyny. Felly rhywbryd yn y dyfodol agos, da ni eisiau rhoi y lluniau yna i gyd at ei gilydd. Os gennych chi wrthwynebiad yn erbyn hynna, jyst gael ni wybod a nawn ni peidio roed o. Ond fysa hi'n braf rhannu'r holl lyniau ond o'ch chi'n cael hwyl yn lle bynnag da chi, rownd y byd i gyd erbyn wan, oce? Tan tro nesa, cadwch yn saff pawb!